Jan Brzechwa, kaczka dziwaczka. Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka, 5 deka. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech tę kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą. A przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki. Co będzie z takiej dziwaczki? Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy, w brytwannie. Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka. Jajko. Było sobie raz jajko, mądrzejsze od kury. Kura wyłazi ze skóry. Prosi, błaga, namawia, bądź głupsze. Lecz co można poradzić, kiedy się kto uprze? Kura martwi się bardzo i nad jajkiem gdacze, a on opowiada, że je skacze. Kura prosi serdecznie i szczerze, nie trzęś się, bo będziesz nieświeże. A ono właśnie się trzęsie i mówi, że jest gęsie. Kura do niego zwraca się z nauką, że jajka łatwo się tłuką. A on opowiada, że to bajka, bo w wapnie trzyma się jajka. Kura czule namawia, chodź, to cię wysiedzę. A ono ucieka za miedzę. Kładzie się na grządkę pustą i oświadcza, że będzie kapustą. Kura powiada, nie chodź na ulicę, bo zrobią z ciebie jajecznicę. A jajko na to najbezczelniej, na ulicy nie ma patelni. Kura mówi, ostrożnie, to gorąca woda, a jajko na to zimna woda, szkoda. Wskoczyło do ukropu z miną bardzo hardą i ugotowało się na twardo. Hipopotam. Zachwycony jej powabem, hipopotam błagał żabę. Zostań moją, co tam, jestem wprawdzie hipopotam. Kilogramów waży 1000, ale za to mógłbym przysiąc, że wzór męża znajdziesz we mnie. I że ze mną żyć przyjemnie. Czuję w sobie wielki zapał. Będę ci motylki łapał. I na grzbiecie, jak w karecie, będę woził cię po świecie. A gdy jazda już cię znuży, wrócisz znowu do kałuży. Krótko mówiąc, twoją wolę zawsze chętnie zadowolę. Każdy rozkaz spełnię ściśle. Co ty na to? Właśnie myślę. Dobre chęci twoje cenię, a więc owszem, mam życzenie. Jakie? Powiedz, powiedz szybko, moja żabko, moja rybko. I nie krępuj się zupełnie, twe życzenie każde spełnię, nawet całkiem niedościgłe. Dobrze.